Dim wrong. All good. Yn yr adran y dosbarth i Ebolion Blwydd sydd dan ni'n sydd nhw ac Heledd, ti'n joio hyd yn hyn? Wi'n mwynhau bod y ffaith bod ni mor agos i'r ebolion. Ti'n bod bod ni'n gallu gweld nhw. A dyn ni'n gweld pob dim. Pob dim. Wi'n mwynhau'r ffaith bod ti'n nabod pawb hefyd. Mae'n addysg jyst i edrych yn y tŷ. Ond y dosbarth yma, yr ebolion, ac 9 wedi cofrestru ar yw 6 sy'n mae gyd fi'n credu. Sydd digon da i ddeu gwir, to? Ac dyma ni Andrew Butler. Hanmir Panache, ie. Allan o'r march, Hanmir Paddock, Rio Grande, a'r gaseg Leonard's Bracelet. Andrew Butler wedi bod yn ffyddon iawn dros y blynydde yn arddangos mewn sioe ac wrth i bodd, chwarae teg. Dau dim 5-5 Phil Heath Aristocrat yn berchogaeth Charlotte Wood. Wrth y march Bunbury Firecrest ac allan o Holly Oak Angelica. A gyda'r adran B, o'n i'n crybwyll gynne ychydig bach yn wahanol o ran golwg i'r adran A, yr E a'r D. Yndi, y bryd sydd wedi cael ei cyflwyno mewn ffordd. Wrth gwrs mae yna gwreiddiau Cymraeg, ond nôl fatha 50-60, dwi'n meddwl ar y cymdeithas gweld bod yna blwch yn y farchnad ar gyfer ceffyl marchogaeth i blant. Falle i mynd â nhw o'r Merlod mynydd i'r lefel nesaf a cyn y cobyn mewn ffordd. Ac trwy fatha defnyddio'r gwaed y Merlod mynydd a gwaed y ceffylau marchogaeth Prydeinig. Dar nhw cyflwyno bach o waed yr arab a'r barb o dramor i gael y quality a pennau pert. Ac o fanni, dros y blynydde, mae'r adran B wedi datblygu fod yn bryd poblogaidd iawn. A ti'n gweld y dylanwad yna gyda'r ebolion a'r ebolesu, yr olwg falle fel y ti'n gweud mwy main gyda y tarddiad yn union, o'r araf? Mae yna coletrwydd na o'r Merlod mynydd, bod nhw'n bryd brodorol, bod nhw'n gallu goroesi tu allan ar y gaeafau brwnt yn ei gael, ond hefyd mae gen nhw quality ag ansawdd hefyd, rhyw look at me, to? Pan ti'n edrych hefyd ar i cynefin naturiol o ran y lliwiau, achos mae'n amrywiaeth o liwiau fan hyn, mae eisiau nhw i fod yn saff yn dos pan maen nhw Oes, fel bod nhw allan, fan chi allan ar ryw mynydd y gweindir, bod nhw yn asio fewn i'r cefndir mewn ffordd yn hanesyddol i stopio rhyw predators neu rhywbeth i fynd ar swclod yn fach. A mae hynny'n bwysig iawn. Felly o'r hyn i ti wedi weld o'r dosbarth yma, Colin Tibby fyna yn y blaen? Mae Colin wrth gwrs yn gwyneb gyfarwydd iawn ym myd dangos cyffylau ac ydo fewn yn gyntaf hyn o bryd. Ac oeddi wir i weid mai dyma fydd y ffair ola iddo fe fel cynhyrchydd? Sioe ola fel dwi'n deall. Mae Colin wedi bod wrthi ers blynydde yn arddangos yn broffesiynol, wedi ennill prif bencampwriaeth sioe ceffyl y flwyddyn troion, ond wedi penderfynu, falle bod ei goesau fo ddim cweit mor ifanc ag oedden nhw, ac eisiau cael cyfle, dwi'n meddwl, fo aseri gan o bwyntiau'r ceffylau nhw eu hunain. Mae Bryd Felisi yn brydfa enwog iawn wedi magu ceffylau arbennig, ond beth yn cael cyfle i ddangos nhw, achos mae o'n cael ei dal i ddangos ceffylau bobl eraill. A fel ti'n gweud, mae angen ffitrwydd yn dysau i ddangos. Yn bendant, yn bendant. Ti'n gwybod na dinan, ti wedi bod yn y safle sawl gwaith? Wel, athletwr o fri. Ti yn, wedi gweld llygad yn unan. Os na faddeiant yn y dosbarthiadau ifanc yma mewn cystadleuaeth gan gofio pa mor ddibrofiad falle yw'r stoc ifanc? Dwi'n meddwl o ran yr ebolion mae'n maddeiant. I'r rhai blwyddi falle ddim gymaint. Mae rhai wedi cael ei arddangos o amgylch sioe'r wlad, os ni'n meddwl.
Ond efo'r ebolion mae'n siŵr, mae o'n, da chi'n gofyn lot ohonyn nhw, ond ar rai blwyddi, sy'n ni ddim a gymaint y maddeuant, sy'n ni'n meddwl. Iawn, se ti'n feirniad? Sy'n ni'n feirniad, sy'n ni ddim yn maddau gymaint. Da chi eisiau nhw bihafio i symud yna, i ddangos eu hunain ar ei orau. Ac dyna sy'n bwysig sioe ydi o diwedd y dydd. Felly, Thistledown Kingfisher yn y safle cynta ar hyn o bryd. Dyna berchnogaeth Sandy Anderson, y brydfa Thistledown. Wrth y march Thistledown at y ce, ac allan o'r gaseg Thistledown Gala Queen yn cael ei arddangos gen Colin Tibby. To, as you see, present a small gift to Mr. Colin Tibby to mark the occasion. Colin has been a member of the Welsh Pony Cob Society since 1965. Well, Colin, a great win, and this is your last fair as a professional producer. It's my last show. I won't show again after this. That's it. Yeah. You Now he went to finish is the most difficult thing, but I want to stop doing it when I can still do it, rather than have to stop when I can't. Well, it's great to finish on a high. Well, absolutely. I'm delighted with this. Always good to win here. Well, congratulations. You have been, I'm not just blowing hot air, but you've been one of the best we've had at the job. Thank you very much for everything. Very kindly. Thank you very much. It's very kind. Good boy. Thank you. Da iawn, bawb. Both gyfarwyddwyr felly, put your hands together for Colin Tibby, who is retiring. Yn ennill y dosbarth i'r Ebolion Blwydd, mae Thistledown Kingfisher yn eiddo i Sandy Anderson ac yn cael ei arwen yn fuddugoliaethus gyda'r arweinydd profiadol iawn Colin Tibby ac yn ddornod arbennig iddo fe gan mai dyma fydd ei sioe ola. Eleni ac yn ennill y dosbarth Ebolion Blwydd adran, but gyda Thistledown Kingfisher o eiddo Sandy Anderson.